Jempolnya putus. Itu kerugetan apaan? Coba lihat jempolnya, coba ada nggak? Masih ada nggak jempol lu? Ada itu. Masih ada. Oh, itu mah yang kerugetan pentil bebek kali. Temen bapak dong, tungguin. Bapak. Turun! Emang gua Messi. Messi juara dunia. Bola gua. Hei, kemiri, kemiri, kemiri. Bawah, bawah, bawah. Lu teman babe gue. Lu ngomong dong dari tadi. Lu nanya. Gua bukan temen babe lu. Ini mah perempuan sial. Pelan-pelan ngomongnya. Kalau ngomong sama wanita itu lemah lembut tuh pakai. Nong, Ya bang. Apa kabarmu, sayang? Ngomong sayang lu ubah ubah. Ngapain temen gue? Sorry ya. Ah, itu dong. Ada kepentingan apa? Hah? Gue pengen ketemu babe lu. Ini teman babe. Iya. Ngomong dong dari setadi ngemek. Gimana mau ngomong? Orang bapak lu udah pakai duduk depan gua. Udah. Mau ketemu baba. Baba nggak? Bang, Iya. Saya sampai, Bang. Baik juga ini anak. Pak, ini siapa sih, Pak? Tadi gua dengar siapa yang ngerayu lu? Ini dia Bang Rayun Bang, Pak. Saya, Bang. Jangan. Ah, emang apa? Kemarin juga anak saya mana yang gua tolak. Iya. Iya, saya jauh dari rumah ke tempat abang. Ya jangan main-main sama anak gua. Enggak, masa iya sih. Lo sama siapa kemarin? Berdua saya, Bang, sama si Cetle, Bang. Iya. Iya. Mukanya doang anak saya mana gua kenalan. Iya. Iya, mau sama lu. Oh iya, ini begini, Bang. Anggora, Nah, lu ngutang kopi Ki. Nah, ini Utang mulu dong tadi diomelin Bapak. Bilangin bapak, ntar kalau nggak saya kasih warungnya gua dupakin. Ayo. Ngopi dulu ya. Iya. Oh, tuh. Bang, sama rokoknya. Rokoknya belum dibeliin sama RW Subur belum. Ya, Ngopi lu ngopi. Emang dari kemarin. Lu doyan kopi pahit apa kopi manis? Apa aja udah, kalau anak abang yang buatmu udah enak aja. Iya. Enak kapal api. Oh. Iya. Itu segelas doang. Adanya segelas doang, Pak. Bang, ini kopi Bang. Minum kemarin doang. Minum, minum, minum. Itu namanya kopi Torabika. Iya. Kemarin Meryl Murni nggak begini kopinya. Iya. Torabika. Berdua, berdua segelas. Lo itu ngutangnya dapatnya cuma satu saset. Ya. Minum. Ayo minum. Iya, iya. Minum, minum. Kalau nggak minum berarti lu penghinaan. Berdua sama temen lu berdua. Kalau lu nggak minum, gua matiin. Itu kopi boleh ngutang. Kopi apa, Bang? Torabika. Torabiko. Dulu arah sini dong. Minum, minum. Memang kopi enak nih Torabiko. Tapi anaknya yang itu bener anaknya cakep. Bersih, putih. Mending kalau ngaduknya pakai tesi mah bagus. Ah, ini pakai telunjuk. Mending kalau dia pipi bibir manis. Tapi kalau habis nguruk bohong, Ya, iya. Lu anak gua kebol-bol. Minum, minum, minum. Ya Allah, Bang, sebenarnya mah ayo dong ngopi di belakang ini. Minum, minum, ayo minum. Allah, ini kan cobaan orang yang baik. Ya, kalau nggak minum gua matiin lo. Bukan ini macam bohong. Torabiko. Torabiko. Lu kayak ayam nelen karet. Menen. Oh, pinter ya anak. Anak apa yang pertama ini? Ada gua. Lah, saya mah nggak tahu tiba-tiba. Emaknya udah mati yang palanya gundul. Nong, lu ke dalam dulu ya. Ini rahasia dewasa. Ada apa coba lu? Ini begini, Pak. Iya. Yang namanya kita kan boleh dikatakan orang buas, Pak. Oh iya. Hah? Orang boleh dikatakan yang jauh dari kepemerintahan. Nah, yang selalu dicurigain. Tapi saat ini saya datang ke rumah Abang ingin mengadu hal, Pak. Iya, coba. Kalau kita misal kata diam aja di rumah, kita nggak bakal dapet duit, Bang. Betul. Bagaimana caranya? Ah, ini begini. Sekarang kita ngerampok udah banyak keamanan. Iya, emang benar. Jangan pun lagi manusia, rumput aja udah bisa ngomong. Betul juga kata Abang. Maksud Abang gimana? Gua dengar katanya di Cisauk ada seorang ustadz bernama Durasman. Dia sedang mencari ilmu. Nah, terus apa hubungannya sama kita, Bang? Dia sedang mencari ilmu. Dia orang kaya. Oh, orang kaya. Nah, sekarang kita jangan pakai baju hitam celana hitam. Maksud Abang? Kita ngerampok pakai dandanan kiai. Oh, jadi kita mali warna. Iya. Hah? Pinter nih otaknya, Bang, bilang. Iya, namanya. Kira-kira lo bisa nggak begitu? Nggak bisa, saya mah tinggal turut kata Abang. Jadi kalau kita ngerampok begitu seolah-olah kita lemes tapi uangnya kita bisa ambil. Waduh. Ya. Bang, cuman yang saya pikirin yang namanya jadi seorang kiai ustad, bicara juga kudu lembut, kudu sopan, baca bismillah juga kudu bisa. Oh iya, nanti dilatih. Kita bagaimana ya orang kasar begini? Bang? Udah, pokoknya nanti gua ajarin. Dulu gue nyari pakaian gue. Anggora. Pakaian bapak coba mana dia? Lu gantian satu-satu. Pakaian udah nyari pakaian. Satu-satu, satu-satu. Ini, Pak. Waduh, Bang, gua mau malih warna. Ya, Pak. Baba mau cari duit tapi dandanan Baba begini. Nong, Pak. Nong ntar pakai santri, ya pakai jilbab. Waduh, Bang, mana saya belum pernah ngaji, Bang. Ya nggak apa-apa, yang penting bisa. Lu ikutin gua aja. Waduh. Ah, baju siapa itu? Dari mana, Bang? Tahu gua ke belakang, Bang, tadi. Bapak Haji Suhana kayaknya yang bawa baju. Iya. Aku coba cari ya. Lu ngambil, Waduh. lu pakai. Mau muat apa ini? Hah? Udah sambil ambilnya aja saya mau dah. Baju siapa itu lu ambil? Bapak Haji Suhana tadi saya ke belakang kayaknya ini. Mana pakainya nih? Gua nggak bisa. Nanti ini kita ribet amat ini, Bang. Mesin bawa bismillah. Ambil. Coba lu pakai. Ini baju Haji Ojek ini saya tolong. Nong begini, Pak. Nah, pakai hubungan. Iya, Pak. Ya. Nah, begitu. Ini, Pak. Kayaknya turunin ke bawah. Oh, turunin. Hei, lu kenapa ke dalam semua? Nong mau jadi santri, Pak. Mana baju lu sedang itu? Baju siapa lu ambil? Sama ini. Aduh. Kita buka dulu. Gimana ngebuka ya orangnya? Bisa. Nah. Mana tadi teman lu satu? Setan. Kesusu. Kesusu. Kesusu, Pak. Sekarang lu kan ngomong tadi. Iya. Lu kagak bisa bismillah acan-acan. Tapi dandanan seperti kiai. Ayo coba gua bilangin. Gua ajarin assalamualaikum siapa yang lebih dulu. Jadi ini harus dites, Bang, ini. Dites. Waduh, gua bisa kagak ini kita orang kasar begini. Lelang gayung, lelang gayung, lelang gayung. Gayung, gayung dilelang. Laila gede banget. Laila gede banget. Laila gede banget. Coba assalamualaikum coba. suruh halus. Ya lemes, tapi jangan kelewatan lemes. Jadi itu kelemesan. Gagal, belum sempurna. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, numpang tanya Pak Kiai. Oh, Apa benar ini Pak Kiai Samar oh, kok tahu? Yang proyek ilmu? Lah tahu. Oh, mari, mari, mari. Iya. Assalamualaikum, nanya siapa? Nanyanya Pak Kiai. Oh, kiainya Kiai Samar. Ini. Iya. Lu? Tahu. Gua siapa? Ah? Ini lu PA gua geblek. Mari, mari. Gua kasih nama dulu. Lu bertiga, mari berbaris. Mari, mari, mari. Lupa ingat kan ini. Lu gua namain Merebut. Namanya Merebut. Jadi Ustadz Mainan. Ustadz Mainan. Ini Ustadz Samir. Ini Kiai Samar. Jadi Samar, Samir, ini mainan. Lu pura dagang balon aja lu mah. Ini santriwati, Santriwati tukang nyuci piring di kobong. Yang tukang nyuci piring di kobong. Iya dong. Ya Pak. Jadi piring apa kan lu cuci aja ya. Coba assalamualaikum lagi. Saya tes lagi. Iya, tadi kan belum tahu lu namanya siapa. Iya, gara-gara dia PA saya geblek. Oh, iya. Ini santrinya mesti diajar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Campuracun. Pelek-pelekan. Pak Kiai, Dari mana deh? Saya dari Bogor. Oh, dari Bogor. Iya benar. Mau cari? Saya mau cari Kiai di mari yang namanya Kiai Samar. Oh saya. Oh Pak Kiai Samar. Satu lagi mana? Satu lagi mana? Salah lagi banget. Berarti udah lulus. Lulus. Iya. Alhamdulillah. Kalau yang udah lulus belum mari. Nah tinggal lo. Ini namanya Ustadz Mainan. Iya. Tukang nyuciin masjid. Betul. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Orang Madura. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Perkenalkan, saya Ustadz Mainan. Oh. Sama siapa ya? Oh, saya berdua. Ya Mas. Pak Kiai, saya berdua Pak Kiai bersama Samir. Saya Yang benar, yang benar, yang benar. Cara gua jadi apa kayak jangan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Saya Pak Kiai. Oh iya, siapa ya? Saya Ustadz Mainan. Oh Iya. Jadi Ustadz main-mainan. Mainan, Mainan. Mainan. Mertua saya. Dari mana? Oh, saya dari Bogor. Insya Allah barokah. Alhamdulillah. Mari, mari, mari. Kita bertiga. Ini hari, mari. Ini udah selesai latihannya. Santriwati, semua udah pada lulus. Ambil tas baba sama payung. Nah, kita mari selawatan. Eling-eling dulur kabeh ibadah ulah campol makan urang ulah weleh besing ke buruk upah. Lelang gayung, lelang gayung. Susupan kesusupan. Lelang gayung, lelang gayung, lelang gayung. Gayung, gayung dilelang. Sekarang kita berangkat. Ah, mana tadi itu? Kita berangkat itu. Kalau seorang kiai kita gendek. Itu. Oh, kiai besar, Lu mayungin neng. Kiai besar. Kiai besar. Eling eling dulur kabeh. Saya yang bernama Durasman, asli anak Cisau. Tinggalkan rumah, tinggalkan istri, tinggalkan ponakan di rumah. Saya merantau ke daerah Jawa, Pandeglang, Lampung. Selama 1 tahun saya ngembara mencari ilmu isi 2 kalimat syahadat. Tapi yang saya cari belum saya dapatkan selama 1 tahun. Walaupun uang saya habis, tidak masalah, yang penting saya bisa mendapatkan ilmu isi 2 kalimat syahadat. Karena saya mengingat keluarga, merasa kangen sudah dalam perjalanan saya dalam 1 tahun. Baiknya saya kembali saja ke rumah saya untuk menemui keluarga saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nel, Menel, Yeay. Sini nih. Acele, Sini. ya, Buruan. Jadugar saya turun. Iya, kau bilang kan begini. Dari sini ke situ mah bukan merede namanya, merojol. Samahi, tidak, jangan sampai gua gamparin, he. Boleh, boleh, oh boleh, boleh, oh boleh, boleh. Hah? Boleh. Apanya lu? Apa begini-begini? Sedikit lagi boleh. Apanya? Tanya-tanya, bertanya-tanya. Apanya begini-begini? Gua nggak senang gua. Kalau mau jadi artis yang benar, lagunya yang meresapi. Kalau nggak ada sapi kebo, kalau nggak ada kebo kambing, kalau nggak ada kambing bencong lu peres. Lu lihat di YouTube banyak lagu yang tenar sekarang mah, apalagi lagu runtah. Lihat tuh. Bibirnya berem, Iya itu. matanya hejo. Orang gila. Iya. Ih, panon halus, irung halus, bibir halus, ditempo digigit diharap mani mulus. Masih iya aku begitu lah langsung ke susu. Panon halus, irung halus, bibir halus. dia. Ini tukang mic lama-lama gua kencet mati. Tunggu melengkung begini. Jangan ketawa, gua pekel. Berisik, tau gak? Goblok. Yang ini jangan ditarik. Emang matanya nggak ada matanya. Yang memleh lu tarik. Anak bersih sial. Eh, Lu jangan merah-merah aja lu. di sini itu suruh kerja, bukan suruh nyanyi-nyanyi. Matana halus, irung halus.